Tikulandireni kulikonse kumene mukhoza kukhala nthawi ino, ndipo kuchokera ku Times Television timanyadirako kuti TTV tafikanso ndi Times Exclusive, program imene timakhala tikulankhula ndi anthu osiyanasiyana amene ali ndi nkhani yokuti auze mtundu wa Malawi. Dzina langa ndine Wonder Msisia, ndipo program iyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Tachitika mwayi kukhala ndi olemekezeka a Felix Njawala. Iwowa ndi phungu wa chipani cha UTM Kumwanza Central, komanso iwowa ndi wapampando wa komiti ya parliament chatimati Public Appointments Committee, komanso iwowa ndi olankhulira chipani cha UTM. Ndakulandirani Honorable Njawala. Kwambiri Wanda. Mwavala zisoti zambiri. Zambiri. Basi nthawi yake. Ndidakumana posachedwa apa ndi ya president a UTM Adalitso Kabambe, mene akambirana nkhani zambiri zokhuza dziko. Kuchipani kusidakhazikike bwinobwino. Komano zimene zachitika pakatipa nakusakani kuti yayi ndifuna ndicheze nanu ndimvepo zina ndi zina kuti zikuyenda bwanji. Ndathokoza kuti mwabwera mwamusanga nditakupemphani kuti ndikuoneni olemekezeka. Kwambiri. Tikulankhulana koyamba chichitikire ni chisankho mmene munakapambana ngati phungu kubwererano ku nyumba ya malamulo kachitatu kachiwiri. Kachiwiri. Fabuda khalaponso phungu kujeni blood akabula kachiwiri. Chabwino. Moyo kwenda bwanji ku nyumba ya malamulo ngati phungu komanso ngati wapampando wa Public Appointments Committee? Tinganena kuti moyo kwenda bwino. Pali zambiri zimene tikuphunzira tsiku ndi tsiku, komanso kugwiritsa ntchito experience imene tili nayo mu zaka 5 zina zimene ndinakhala mu parliament. Pali zinthu zina zimene ndikumaziona mwa mtundu wina, ndiye ikuoneka kuti ayi ndithu ndi experience yapadera. Takumananso ndi anthu ena amene ali ku parliament koyamba, ena amene akhalako zaka zambiri, ena kufika chaka pano ayambano term ya number 4, ena 5, zimene mwa anthu onsewo pali china chake chimene umakhala munthu kuphunzira tsiku ndi tsiku. Mano ndinganena kuti ntchito ikuyenda bwino ndithu. Tione kuti kodi kumene tikupitako zipitirira motani. Munali 2014 to 2019. 2009 to 2014. Yes. Yeah. I beg your pardon. Yeah. Kenaka munazapuma 5 years. Napoma 10 years. 10 years. Ndema pitaso. Ndapitanso. Mukaona mene zidalili nthawi imeneyo. Ndi panopa mukuiona bwanji nyumba ya malamulo? Are we making progress in the right way? Kuti kumatha kuiona nyumba yathu ikukhwima ikusunta chanchani. How do you assess so far zimene zikuchitika nyumba muchi? Panopo ndinganena kuti tikupita patsogolo, tikusuntha. Right. Yeah, chifukwa chonena kuti mmene ndimapita 2009 ndinapita ndili wang'ono kwambiri. Right. And ndimaoneka kuti wang'ono ndinali ine ndi anzanga ena awiri. Okay. Anthu ena amaoneka akuluakulu. Ndi amakonda kuyankhula anthu kuti ana inu mudzitha zimenezi. Zimaoneka kuti ku parliament ndikupita anthu akuluakulu. Pamene panopo ndikuona kuti muli achinyamata ambiri. Oda amakuchutaniso ineyo kuti akumaona kuti ineyo so madala. Akumaona kuti ineyo ndi madala. And amabwera nthawi zina kufunsa nzeru, kodi apa tipange bwanji, kodi apa zikatere mmatani. Chimene ndikuonetsa onena kuti achinyamata ambiri panopo azindikira kuti dzikoli sitingasiye kuti akonza ndi anthu ena. Tonse pamodzi, akuluakulu, achinyamata, tonse tikhale pamodzi kuti dzikoli tithandizane kukonza. Ndiye kuti pamenepo tikupita patsogolo. Komanso china chimene ndaona parliament iyi, ndaona kuti kuli anthu ambiri amene ma documents aku parliament aja
amatha kuwadziwa kuwawerenga nkuwamvetsetsa kuti kodi document iyi ikuti chani. Yeah, so chimene chocho ndikuona kuti ndi chinthu chimene tikozonena kuti tikupita patsogolo and titati tikupitirira motero ndikukhulupirira kuti tsiku lina tizakhala ndi parliament imene dziko likhozozanena kuti parliament iyi tsopano ndiye ikupanga zimene ifeyo tikufuna kuti zizichitika. Chabwino. Nkhani imene tifuna tiyambe kukambirana program yathu ya lero ndi chikonzero chimene mwakonza ku chipani cha UTM mothandizana ndi kubanja la amalemu achilima mukuti SKC Memorial ndi chani? Zikomo kwambiri Wanda. Monga mukumbukira kunena kuti chaka cha 2024 pa 10 June kunachitika ngozi imene tinataya mtsogoleri wa chipani chathu cha UTM amene anali vice president wa dziko ndi anthu ena 8. Ndiye takhala tikumakamba nkhani ya ngozi imeneyi and ifeyo ngati chipani timafuna kuti apapa tikakumbukire komanso kusangalala moyo wa malemu achilima ngati mtsogoleri wathu wa chipani amene analinso vice president wa dziko. Ndiye ndi mwambo umene banja akonza mapemphero kummawa ndiye anatisiyira ifeyo kuti nanunso ngati chipani chimene adayambitsa malemu achilima mutha kukhalanso ndi chisangalalo ngati mutafuna kutero. Ifeyonso tinaona kuti ndi chinthu cha ulemu kwambiri kuti kumasanaku tikapangenso nafe chisangalalo chathu ngati chipani chifukwa nthawi zonse timakhala kuti abanja akamapanga zokumbukira malemu achilima ifenso achipani timakhala ndi zochitika zathu ngati chipani. So tikayamba ifeyo masana program yathu 2 o'clock tikadikira program ya mapemphero ya family ikathe kuti ifeyo nafenso tikakhale ndi chikondwerero chathu. Ndiye kumene kuti tikakhala tikukumbutsa anthu kuti kodi achilima anali ndani, anapanga zotani mdziko lino, anali ndi masomphenya otani, kodi ngati ifeyo titafuna kuti tipitirize masomphenya amenewo ngati dziko kodi chimene tikuyenera kuchita ndi chani, ndi zimene tikakhale tikuchita kumeneko. Chabwino. Tikamafika pa 10 June pa ndi kuti 2 years tilibe achilima. Wakhala moyo otani ku UTM ku popanda achilima? We are mindful kuti muli ndi a president padakali pano padaliso kabambe, but his absence yakupangani affect bwanji kapena yakupangani push bwanji forward as a unit, as a party? Kukhala opanda achilima ku UTM tisaname Wanda zakhala zinthu zovuta kwambiri chifukwa chonena kuti zinachitika mwa ngozi mwa dzidzidzi tisanakonzekere kapena tisakuyembekezera. Timadziwa ndithu kuti mdziko lino tonse tsiku lina tidzafa, right? Komano chimene ndikutanthauza nchonena kuti ngati kuchipani ife tinali tikuyang'ana patsogolo posadziwa kuti pali zinanso zimene zitachitike, kusonyeza kuti maplani athu onse amene timapanga anali oyimira pokuti tili ndi achilima. Ndiye olo mmene timapita ku convention nthawi imene ija nkuti titabalalika ngati chipani, masupporters athu atabalalika ambiri anafika ponena kuti sadzavotanso chifukwa chokuti munthu amene amapatsa chikhulupiriro anamwalira, ena anafika pokuti basi sadzapanganso zandale. You can imagine Wanda ineyo itachitika imfa imeneja pa 10 June. I told my wife kuti ineyo ndale ndazisiya. Nandifunsa chifukwa chani, ndikuti you remember ndinasiya ndale kuti ndiziyambanso ndale, it was because of achilima. Ata ndi titakhala ndi sokambirana kuliyang'ana dzikoli pamene lili, kodi kuti tidzafike pamene tikufuna tikuyenera kupanga chani, ngati anthu ena mungakhale kuti mukubwerera mbuyo mukuzisiya kuti basi dziko lino ndilosatheka, ndiye kuti no basi lidzakhala chonchi. So anandipanga inspire, anandipanga motivate ndikuyambiranso ndale. Ndiye you can imagine munthu ngati ine ndinafikanso nane ponena kuti ndazisiya. Yeah? Kusonyeza kuti anthu ambiri kuchipani nawonso anaona kuti basi masomphenya athu amene tinali nawo athera pati kodi pomwepa. Ndiye inakhala nthawi yovuta transition kuchoka pamene paja kuti tikafike noponena kuti tagwirana
tikuyamba nokuyang'ana chitsogolo zinali zinthu zovuta and lero tikamanena kuti UTM chipani chikadalipobe tidzayamika Mulungu because pamene pajapo mwina pakanakhala pamapeto pa UTM koma titakhala ndi zokambirana ndi anthu osiyanasiyana tonse tinafika pomanga chimodzi kuti mudziwa chani Achilima anatisira masomphenya amenewo the only way tingalemekeze kuti tinali nawo mdziko lino ndikupanga zoti tsiku lina masomphenya amenewo adzakwaniritsidwe nawo kuti adzakwaniritsidwe kodi adzakwaniritsidwa bwanji ndikuchipanga chipani cha UTM kuti chisafe tichipange kuti chidzitani kodi chidzikula ndi pameneno tonse tinanena kuti tiyeni tipitirizeni ndi pajano timapita ku convention kuti tikhale ndi mtsogoleri mwamwayi tinabwera kumene kuja ndikukhala ndi Dr. Dalitso Kabambe amenenso anachita adapt komanso ndinene kuti anachimvetsetsa kuti kodi cholinga cha UTM ndi chani vision ya UTM ndi chani kodi Achilima ankafuna chani ndiye tikuyenda lerolo ndi mtsogoleri amene cholinga cha UTM kapena cholinga cha Achilima pokhala kuti UTM ikhalepo chinali chani ndiye ndinganena kuti zakhala zovuta kwambiri koma tithokoze Mulungu kuti lerolo ngatino chipani takhazikika tikuyenda kupita chitsogolo. Mukuona kuti muchita bwanji mene muneneramo kuti kusafuna kupha loto la Achilima kuti ngakhalewo adapita koma loto lisafe mukuona kuti mwapanga bwanji muzaka zimenezi posunga loto limeneli? Zikoma kwambiri chimene ndikuona kuti tapanga mzaka zimenezi choyambirira ndi kukhala limodzi osasiya chipani chifukwa mukayang'ana mupeza kuti anthu amene analipo Achilima alipo tidakalipo ndikugwirabe ntchito ku chipaniko. Chachiwiri ndikukhala ndi mtima wofuna kuti uja amene anatisira mawu atatu kuti osamaopa osafowoka komanso osatopa popanga zinthu tikuona kuti mawu amene ajawo lero tikuagwiritsabe ntchito chifukwa moyang'ana mupeza kuti pamene tikupanga zinthu mwachitsanzo kunali ma by elections pakati apo tinalimbikira kuti tionetsetse kuti nafenso tichite motani tinapezeka kuti mpakana tapeza phungu mmodzi pa chisankho chimene chicha zimene zijazo zoonetsera unena kuti situkutopa situkufoka komanso lero tikupitirizabe ngati chipani and panopo chimene chinachitika nchionera kuti anthu a UTM member aliyense wa UTM amakhala ndi mtima kuti asonkhe ndalama kuti chipani chidzipitirira patsogolo. Right. I think mwina ndinganoti m'Malawi muno kaya sindidziwa ngati kuzipani kwina kuzimachitika koma ndikuona ngati zimachitika ku UTM kokha because zipani zambiri akukhala ngati ma members amayembekeza kuti chipani chiyapatsa zinthu koma chipani cha UTM ma members akumatenga zinthu zawo ndi kumasonkha ku chipani. Chifukwa chonena kuti mmene tinali ndi Achilima tinayamba chipani chinayamba popita chinayamba nthawi ya kampeni so inali kungoyamba nthawi ya kampeni ndiye chimene chimachitika nchokuti ma resources onse amachokera kwa Achilima ndiye kuti aliyense akamapanga program amati Achilima achita chani fund ma program amenewo ndiye naso amene anali kuthandiza anthu azikuluakulu amene amathandiza pamene lerolo ngakhale munthu wa ku area amatha kutumiza 200 kwacha yake kuti ndalama imeneyo ithandizire chipani chifukwa choti akuti akufuna kuti masomphenya awawa asafe sakufuna kuti azikuluakulu fe tikhale ndipo namizira kuti zinthu sizikuchitika ife kuti kulibe ndalama akuti ifeyo tidzisonkha ndiye mudzapeza pali m'maforum mwathu mumayenda list ya anthu amene asonkha mwezi umenewo mwezi uliwonse anthu amasonkha ndalama ndi chimene chocho ndi china chimene mukhoza kuona kuti anthu dali ndi chidwi chofuna kuti masomphenya a Achilimawa asafe. Chabwino tizenda msanga ndi kandime kakatali ndithu kuti tikambirane ku chikumbutso chimenechi memorial ya SKC mufuna zizakhale motani ndifunsa izi chifukwa zanali kunali chikumbutso cha Kamuzu kuona zimene zinachitika kumeneko kumadabwa kuti kodi zikhala bwanji kumalozana zala iyayi mukulowesa ndale mukupanga bwanji mufuna kuti pa 10 June chikumbutso cha Saulos Klaus Chilima chikhale bwanji anjawala? Zikoma kwambiri. Chikumbutsochi ndi chikumbutso cha munthu amene anali vice president, right, munthu amene anali president wa UTM, munthu amene anali
wa kumpingo, anali mkulu wa mpingo ukatolika, munthu amene anali waza masewera golf, mukumbukira. Ndi munthu amene anali wa anthu ambirimbiri, analinso impi wa angoni. Ndiye pamene tikusangalala ife ngati chipani taonetsetsa kunena kuti tisakaphe ufulu wa mbali iliyonse ya anthu amenewa. Anthu akundale asakapheredwe ufulu wawo, uzachikhalidwezi asakapheredwe ufulu wawo. Chifukwa mafumu abwera ayitanidwa nawonso adzachita mbali yawo ngati mafumu ndi chikhalidwe mmene zimakhalira. Andalenso adzachita mbali yawo, koma pamene tukachita za ndalezi tikuchita accommodate anthunso azipanizira. Azavaliyani mwambo ndi wa UTM. UTM ali ndi ufulu kuvala zovala zawo, wina aliyense ali ndi ufulu kuvala zovala zimene angafune kuvala. Palibe vuto lina lililonse, chifukwa chonena kuti tayitana ndife kuti abwere, ndiye sitingaletse kuti musavale kapena a UTM tiawuze kuti musavale zovala za UTM. Tukasangalala moyo wa munthu amene tinakhala naye, munthu amene anayambitsa chipani cha UTM kuti chikhalepo. Ndiye tukasangalala, sitinganene kuti anthu musavale makaka, anthu avale, and wina akafuna kuvala chake palibenso amene akamuletse, chifukwa zipani zonse tayitana kuti zibwere kumwambo umenewo, cholinga kuti tikasangalale limodzi moyo wa Chilima. And mwina pa zipanipo amene sitinayitane ndi anzathu a Malawi Congress Party. Okay, chimene sitinayitanire si pa zifukwa zambirimbiri, koma monga mukudziwa takhala tikumanena ife ngati UTM kuti tili ndi mafunso ambiri pa imfa ya Achilima. Ndiye sitikufuna kuti pamene iwo aja akubwera, chifukwa chonena kuti anthu ena achipani amayang'anabe ndi diso lina poopera kuti mwina pasakakhale zinthu zina, chifukwa kitanena kuti ndi bwino kuti pakadali pano asabwere. Koma nopenano anjawala timanena kuti mwina pamene tili ndi maliro amatipasa mpata kuti mwina anthu tikhululukirane, ngati tikufuna kulimbikitsa umodzi timatha kuyiwala zinazo kuna kuti mwina malirowa atithandize kuti tibwere pamodzi. Sikanakhala na opportunity imene iyi kuti mafunso mukufunsana choncho, koma mwabwerese nawonso kuti nawonso ngati ali ndi ena amene afuna kupereka ulemu kwa Malemu Chilima amene wanenera kuti anali vice president wa dziko lino. Pongo akaniza choncho simukuwaweruza? Hayi, sitikuwaweruza. Wanda undimvetsese statement imene ndanena. Ifeyo ngati anthu sitikutanthauza kuti sitikuyene kukhululukirana. Kukhululukirana timakhululukirana ndipo tinakhululukirana. Komano chimene tikupangira zonena kuti apa pakakhala ma supporters a chipani. Ndipo wopa kuti mwalo kuti mwambo uyende bwino, mwambo ukhale wachikondwerero, pakhoza kuyambika mwina ena kumazumidwa, ena kumakuwidwa, si zinthu zopatsa ulemu. Singala nkhule ma supporter amenewo. Wanda nkhani imene tikuchita nayo deal ni nkhani yayikulu kwambiri. Ngati mufuna kuwayankhula anthu tikuyena kuwayankhula anthu ndi mfundo zomveka bwino kuti anthu onso atimvetsetse. Tinaona zimene zidachitika ulendo wapitawo. Ndiye zimene zozo tikuona kuti si bwinonso kuti mwina zikachitika zimachotsa ulemu pamalo pamene anthu mukukondwerera munthu wamkulu amene adachita zazikulu mdziko. Ndiye zimafunika zina zopeweka amati kutani kodi zipeweni. Ndiye exactly zimene zinachitika ku Lilongwe tsiku la Kamuzu. Tsiku lija ndi tsiku limene ndi national day loti aliyense akuyenera kusangalala kuti tinali ndi Kamuzu. Chifukwa Kamuzu anali president wa munthu wina aliyense. Chifukwa kumbuyo kunalibe zipani zina, aliyense amakhala kuti ngwa chipani chimodzi kaya akufuna kaya sakufuna. Tonsefe timasonkha ndalama kutereku akamakondwera MCP kuti ali ndi headquarters, ali ndi chani kumene kuja unalowa ndalama zathu. Ife tili ku primary timapereka timathuta mbala tatu kumagula makadi za umembala wa chipani. So izaonena kuti munthu uja ndi wa wina aliyense. Ndiye zinangovuta kunena kuti kunachitika zimene zinachitika zija. Ndiye ife popewanso zinthu ngati zimene zija, chifukwa taona kuti tipange chonchi pakadali pano kutsogoloko. Poti kutsogolo sikumadziwika, tidzaona kuti kodi tikhoza kuzipanga motani. Koma pakadali pano chifukwa choti anthu mitima sinathunze mwina ikadali mmwamba tibapewa kuti nomwe ukakhale wabwino. Mungamati simukufuna MCP kuti abwere, mutanthauza kuti anthu ovala zamakaka MCP kapena munthu amene amazichita associate kuti ndo MCP kuti patakhala kuti pali munthu wina aka kuti ine ndifuna ndikapereke ulemu kwa the former vice president amene tinamuluza in the manner that he went.
would you deny that person Aye. opportunity? Situkamba za members, tukamba za leadership. Oh. It's just leadership. Koma members are welcome because analiso muntu wao. Yeah. Koma we are talking of leadership. Okay, ngati Yeah. nani? No, leadership. Muzemba Ili leadership yonse. imatira pati. Kuyambira pa president mpaka na ukafika sirudzo kuti nege yawo imaenda bwanji. So neg members tukamba- MCP. We will not invite them officially. We will Okay. not. Yeah. Okay. Popewa because we don't want kuti wanda anthu akabwere pamalopo taitana and akaone ngati ife timaitana cholinga kuti adzapangidwe chipongwe. Right. Sizabwinoyi. Kuli Right. bwino zopewa kuzitani kodi kuzipewa. Mukati munanena papa kuti the reason chimene simufuna tabwerere muli nawo mafunso. Wanda atu ifetu tizinena zoona. Osamanama. Anthu timakhala nawo mafunso ambiri. Ya kuti ngati chipani cha UTM timamva kuwawa kwambiri. Zimene MCP inachita kuchipanga chipani cha UTM. Idatani. Wanda ndingani kuti mwina poti ndizakale tizisiye komano mafunso ena amabwera chifukwa cha mene imfa inachitikira ya Chilima. Anthu bamakhala ndi mafunso ndi ngozi imene ijayo komanso ndi mmene zimachitikira zinthu nthawi ya maliro ija mmene zimachitikira zinthu so timafunso tosetija mwina paka kwa inquiry imene ikupangika ija ikadzatha nkudzatiuza mmene zachitikira kapena mmene zinalili mwina no anthu ndi pamene adzakhale kuti zina zonse no maganizo mwawo zachoka koma anthu iyako MCP Pala anthu ena amagwidwa ofiti ku MCP kuja. Wanda tu MCP tu inatipanga zinthu zovuta kwambiri. Chipani chimene chijacho situzoti kuganiza kwawo kumakhala kutani koma kwa munthu oganiza bwinobwino. Inu Wanda tukupasa ndi chitsanzo. Munthu akuthandizeni akuyikeni pampando. Umene mwina simukanadzakhala moyo wanu wonse. Umene mwaulephera zaka 31 kuti mukhale mpando umenewo. Ndi wina wakuthandizani ndikupezeka kuti mwakhaladi pampando pachi. Ndeno kungotha miyezi 2-3 munthu amene chamuyamba kumwiyoza kumayima pa nsanja kumanena kuti ena pano akuganiza kuti mpando mudzasira ena akeyo kumakhala Chilima ali pompo kumayang'ana chonchi ngati ino mwakhala ngati munthu opusa munthu amene wayenda dziko lonse just some months ago kupanga zoti inuyo mukhale pampando umene simukadaukhala kupanda munthu ameneyo. Wanda are you sure kuti munthu ameneyo ngamakhale naye nkumaona kuti munthu uyu ndi wabwinobwino anthu amenewo nkumakhala nawo kuti anthu awawa ndi abwinobwino? No, we have issues ndi anthu amene aja tisamanene maboza ayi tilinawo nkhani anthu amene aja zambiri zonena kuti mayankho ake sitimapeza mpaka na lero. You taking me now ku chipewa chinaso chimene mwavala. Phatikiza zipewa zitatu zija mene muli mu komiti imene idakhazikitsidwa ku nyumba ya malamulo kuti iunike zina zimene tikukhulupirira kuti ma inquiry naja aphonya. Mwayamba bwanji ntchito imeneyi? Ntchito ija yayambika bwino. Panopo ndinganoti sinayambe. Kwambiri kunali kuti kukangoona kumalo kumene zinthu mwina zidachitikira komanso mbali zina zimene zikhoza kukhala ndi information. Ndiye kumazayamba bwinobwino poti tindi chair athu mwina singathe kukamba kwambiri za mkatikati zakafukufuku chifukwa chokuti sindikuloledwa kuyankhulirapo koma chairperson athu honorable Wotanya Mirandu ndamene angamathe kumakuwuzani kuti kodi zili pati zikuyenda bwanji tiyembekezere chani zimene zono angamapange andiwo. Ilili ndilani chifukwa chokuti anthu ataona mene padali chiganizo chokuti kafukufuku amene achite nyumba ya malamulo amata amene kuja kumakhandale kuti imene yenda bwanji already apa muli ndi mafunso ndi MCP. Kuti sakhala target iyi ndikufunsani inuyo chifukwa ndinu ku UTM and anthu amakhala kuti iyi anjawala apart from ndi ndi UTM anali pafupi kwambiri ndi Achilima anali anzawo mwakhala bwanawo yes komanso anali anzawo. Is he emotionally okay to sit in that inquiry kapena mukupita mmene mujandi ma emotions already kumuona kuti uyu timpeza olako pakutha zonse MCP azikhanika? In fact mene chipewa cha mwana yake ndikuvala zipewa zingapo ngamayankhula ngati apa ndikuyankhula ngati spokesperson wa UTM. Yes. Sindikuyankhula ngati member of inquiry. Exactly, that's why ndana kuti inquiry. ndiya inuyo. Yeah, ndikakhala ku inquiry. Yes.
ndikupanga za ku inquiry. Okay. And kumene kujako sitikugwiritsa ntchito maganizo a munthu, tikugwiritsa ntchito zimene zilipo and tikufufuza. Now zimene tikufufuza jasutakhala maganizo anga, tikufufuza zimene ziliko, sikuti pali chimene tikukasintha tisanachifufuze, tikufufuza zimene zilipo. Ndiye kuti olontakhala ndi maganizo anga sikuti ino angapangitse kuti tikapeze zina zimene palibepo. Mwina maganizo angawo akhoza kuthandizira kuti ino mwina pena pamene sipakanaonedwa pakaonedwe. Ndifake ndinayankhula maonena kuti zonena kuti UTM ine ndisakhale ku inquiry pamene chipani chandisankha. Mwina akanakhala kuti sana ndisankhe, mwina anthu akanati iya mwaonjezeremo akakhalemo, because iwo mwina ali ndi zina zimene akhoza kuthandizira kuti no malo ena amene mwina sakanakafikidwa akafikidwe, kuti pamapeto pa zonse aliyense adzakhulupirire kuti paliponsedi pafikidwa, and zotsatira zimene zapezeka izizi ndiye kuti izizi ndiye mapeto, izizi ndiye zoona. Anthu adzakhutitsidwa ndiye tidzatseka no chapter chicha. Chifukwa chimene chikuvuta nchionena kuti sitikutseka pakusowa be closure yonena kuti basi izizi ndiye kuti ndi mmene zidachitikira. You believe kuti mwina tikamamaliza pamene patitha kuyankha zilizonse zimene tikuganiza, kapena be pasakhalabe zina anthu amanena kuti mwina zinazo amaziwani Mulungu? Well, sitingachotseretu mbali yonena kuti zina amaziwani Mulungu, koma ndikukhulupirira kuti zina zonse zimene munthu angadziwe mukafukufuku uyuyo ndikukhulupirira kuti zizapezeka, chifukwa muli anthu amene nawonso akufuna kuti ntchito iyi izakhale yopanda mafunso ena. So funso lililonse limene Amalawi ali nalo likuyenera kuti liyankhidwe. So mene ndanenera ndikanalowa mkati koma chifukwa kuti sindingathe kuyankhulira on behalf of komano mundilolebe ili ndifunsa Njawala, mundilole ili ndifunse panalibe nkhawa inache kuti kuchosa zipangizo za ndege zimene idanyamula amalemu andanzawa kuchoka ku Nthungwa kuja kubweresa ku MDF akuti anaduladula kuti azikwezi zikwane bwino mgalimoto, ndi anthu ena amadandaula kuti khangati zasokonekera. Now I'm not asking you as a person, as a spokesperson wakumene koko. Are you concerned? No, imene yoyo mwina ndisayankhe. Okay. Nanga simaganizo anga pankhani imeneyo ndiye kuti ndikuyenera kuwaperekanso ku committee, ndiye kuti ndiyaperekenso pa program pano, ndizikhanga ndikuchita preempt zimene mwina ndikuganiza kapena zimene nditafunsa ena ndi ena akunena. Komano imene yoyo mundilola kuti ndisayankhe ndisiye chifukwa chonena kuti ndikuyeneranso nane tikamakakambirana ndikapereke maganizo anga, ndiye ndikawaperekeratu pano mwina ndikhoza kusokoneza kaganizidwe ka anthu enanso amukomiti. Ngati mungotsegula kumene kanema wanu mukuonera Times Exclusive mmene tikucheza ndi olemekezeka Bambo Felix Njawala. Iwowa ndi phungu wa chipani cha UTM Mwanza Central, komanso iwowa ndi wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Appointment Committee PAC, komanso iwowa ndi olankhulira chipani cha UTM. Tupita ku break, tikachoka kumeneko tikambe nkhani zina mdziko muno. Khalani pompo. Mukuonera Times Exclusive mmene mulendo wathu ndi olemekezeka Bambo Felix Njawala. Iwowa ndi aphungu achipani cha UTM Mwanza Central, komanso ndi chair wa Public Appointment Committee ichatimati PAC ku nyumba ya malamulo, komanso olankhulira chipani cha UTM. Ndakulandiraniso Anjawala. Takhuzapo nkhani zingapo timaona za chikumbutso chimene mufuna kuchita ngati chipani cha UTM ndakubanja kwa malemu Chilima pokumbukira malemuwa ndi maloto awo, komanso mkuitana anthu ambiri kuchosera pa MCP. Pakatipa naiyamba nkhani koma mwina tikhazikikepo ndifuna ndimve kuti munazimva bwanji kuchoserapo akulu a MCP. Okay, yes. Kuchoserapo atsogoleri achipani cha MCP koma enawo akhoza kubwera, koma atsogoleri omwe atchula kuti neki yawo kailipo anthu angati
mukwateteza. That's what you're saying. Now izi zidachitika timakambirana za Kamuzu Day pa nthawi imene ngati dziko tikubwera pamodzi kumakumbukira masiku ngati amene wawa amene timakhala kuti ndi masiku oyanjanisa kapena masiku national days. Ndi zimene zinachitika mucha. Ino ngati ayutemu munaziona bwanji? Zikomo kwambiri. Pamene paja panachitika zinthu zambiri zabwino komanso panachitika zinthu zambiri zimene tsiku limeja zinalakwika. Kwambiri mwina tiyang'ana nkhani ya zimene zinachitika ndi kumwambo kuja kwachitika ndiye kumachitikanso mwambo wina wokumbukiranso akamuzu. Palibe cholakwika kupanga mwambo wina, mutha kupanga mwambo ngati mmene tikupanga ife mwambo ku Nchewu ndiye kuti anthu ena asakoza miyambo iwiri wamamawa kupanga kuso kupangidwa. Palibe cholakwika koma kuti ngati mukupanga choncho pakuyenera pazikhala coordination because tingoyerekeza kuti afamily akupanga organize mwambo ifenso tiyerekeza achipani tikupanga organize ndi afamily akupanga mwambo wawo ifenso tikupanga wathu koma kumakhala ngati tikupanga mopikisana osakhala ngati kuti tikupanga chinthu chimodzi zikhoza kuoneka mosakhala bwino. Chifukwa kuti anthu omwewo mwina amene amafunika kuti akhale kumwambowu ndi omweyonso amene akufunika kuti akakhale kumwambo wina uja. Ndiye kuti pamene tikupanga izi tikhala kuti tikuchotsa cholinga chenicheni cha mwambo umene tikupangawo. Now zinapezeka kuti anzathu a MCP akupanganso mwambo uja amaliza akufunano kuti akayike nkhata. To me kukayika nkhata sichinali cholakwika. Akanakwera galimoto amene amafuna kukayika nkhata ndikupita kukayika nkhata. Chifukwa chonena kuti mkhobi akanaloleza akanakhala kuti akwera galimoto. Okay ndipita ku nkhani ya chilolezo. Mwina zikanakhala zinthu zokuti pakanachitika zina mwina anthu akanamayankhula mwa mtundu wina komano kuyenda pa ndipiti zinakhala ngati tikuchita ku mfront anthu amene anapanga mwambo winawo kuti ifebe tupangabe izi mwina ndikuona ngati choncho kuti mwina maganiziro akanatha kukhala otero. Now pamene panadzafika poti mpaka na pathiridwa tear gas kuti anthu aja abalalike. Pamene pajapo ndikuona ngati ndinadzalemba pa page yanga ya Facebook kuti ukakhala pansana pa njovu usamanene kuti kunja kulibe chani mame. Chimene ndimatanthauza nchonena kuti ndiye nalemba kankhani kuti zimene zachitika ku Lilongwe likhale phunziro ndipo MCP azigugude pa mtima chifukwa anali ndi zaka 5 zokuti akanakonza ntchito za polisi. Tisanafike chaka cha 2020 MCP amaona mmene maboma ambuyo amayendetsera dziko kuyambira 1994 mmene amayigwiritsira ntchito polisi. 2020 timaona kuti mmene timayankhulira pa kampeni nthawi imeneyo tikukamba zoti tonse alliance lisanasanduke boma la MCP. Kuti munazatsika kuti ananena salano la MCP? Sitinatsika okha anatitsitsa. Okay. Anatitsitsa titangolowa kukhala almost chaka chimodzi basi anayamba kuyendetsa boma ngati la MCP. Ndiye akanaona kuti kodi kumbuyo kuja chimene chimalakwika ndi chani and chimalakwika chifukwa chani. Ndiye anali ndi zaka ndithu zokwanira kuti akanakonza zimene zija koma malo mokonza anayambira pamene adazipezera pomangotsira anthu tiye gasi palibe zifukwa pomagwiritsa ntchito ya polisi ngati achipani anaonjezanso. Anayipatsa moto kuti ikhale yachipani kwambiri polisi inakhala yachipani kwambiri. Chifukwa chimene chimachitika ndichi ndikupatsani chitsanzo. Anafika pomayika kuti anyamata mu Lilongwe muja kumanyamula dzikwanje ndikumwakhapa munthu apolisi nkumayang'ana osapanga kalikonse. Apolisi nkumayang'ana osapanga chani kodi kalikonse. Athira tiye gasi uja ndiye dzikwanjeso anyamata ati dzikwanje aja atuluka akukhapa timaona mavidiyo koma apolisi aja nkungotani akafunsidwa apolisi kuti kodi dzulo kwachitika zakuti anthu amene aja mavidiyo taona bwanji simukwagwira amati tikufufuzabe mpaka nthawi nkumatani kodi ndikumapita. Pambali pa zimenezo anapezeka kuti mpaka anafika poti kumapita kuja ngati mukumbukira anamiwa amamenyedwa kukhapidwa
ameso ali pati kodi ali pompo amango yang'ana kusonyeza kuti amalowa anonso kufuna kulowa songa khali ku MDF chinthu chimene dziko muno silinatani kodi sinachitika kuyambira 1994 MDF nthawi zonse imakhala kumbuyo kwa amalawi 1993 ife tili ana timaona zimene operation bwezani MDF ija inali ngati kotsamira kwa anthu polisi ikuzunza anthu painia ikuzunza anthu koma MDF imakhala ndi chani ndi anthu nthawi zonse imakhala choncho 2020 tinaona anthu amakapezera mpumulo kwa chani kuti imakhala ngati chiyembekezo cha anthu komaliza chimakhala MDF koma iwo amafuna ifike konena kuti nayonso isandukenso ngati zimene amayichita polisi nde mukayang'ana zimene zija muona kuti analibe cholinga chofuna kukonza amafuna kuti anthu adzimvabe kuwawa komanso adzigwiritsa ntchito polisi mmene imagwirira ntchito kumbuyo kwina konseko ndiye nalemba zimene zija now ineyo ndimaona kuti zinakhala bwino kuti anathiriba tiye gasi uja kuyankhula kwabwino kwambiri chimene tikunenera ndilongosole amulongosola ndikufunse nifunse yes IMCP alowa mboma 2020 kwafika 2025 malingana ndikunena kwanu ayilephera kuikonza polisi ja osati ayilephera sana fune kukonza okay sana fune kukonza yes ndiye asanduka yachipani kwambiri atuluka mboma yes abwera ena yes 7 months down the line yes awakathira mati gas you still blame them abwera wabwanjo sanena no awabwera wa ndi yankhula zaiwowa koma tiyambe kayezawo unaonabe kuti kuthira tiye gas kuja tiye gas kuja anachita bwino ubwino wake ndu azitsogolera dziko akakhala mtsogoleri amaona ngati akamachita nkhanza anthu samva kuwawa achimwene ndifuna ndikuze tiye gas amawawa tiye gas amawawa komatu tiye gas amathiridwa anthu ngati kuti anthu osakumva kuwawa ndiye ndikunena kuti zinakhala bwino because amumva kuwawa kwake amulawa tiye gas and ndikuona kuti atati apatsidwa mwayi mwinaso akhoza kunena kuti akuluakulu izizi osapanga ngati anthu sitingakonze zinthu nthawi imene tili mboma tisaganize kuti tingakonze zinthu tili ku opposition because ku opposition imakhala anthu otsutsa pamene mukakhala mboma inuyo ndi amene mmapanga implement zinthu so pamene paja iyi muzithawa kuti ayudemo mnangokhala mboma chaka chimodzi because mukamaloza chala ku MCP ine ndimazakhabe ni nkhawa kuti ayudemo wanda boma tikati kulamula boma ndi influence ndi mphamvu zonse anatenga zonse okha amapanga chilichonse okha wanda ndifuseni inuyo munaona anthu angati amene mungotenga boma lonse liji ndi muziyang'ana kuti kodi anthu ayutm ndiwerengere tandiwerengerana anthu 10 amene anali mboma la MCP anthu 10 maina mukhale mwambiri mesa kwena kukhala ndi agreement ija chifukwa tinkamva tikuyambira kuja kuti Chilimandayi ndi munaona anathera pati munaona Chilimandayi anapita mpaka 2025 mesa Chilimandayi anathera 2022 kuchoka pamene paja mpaka 2025 munamumvaso inu Chilimandayi nde 2022 2 years major simunathandizani kuchosa ndale ku polisi no ifeyo as UTM yes mbali yathu imene tikanatha kuchita yes because ife ndi chipani cha transformation yes chipani chimene chimafuna kusintha kuti zoyipa zonse zimene takhala tikuziona samachitike inuyo munduze kuyambira 2020 munaonapo zimene zija zikuchitika munaona zikuchitika so zikwanje sizinatuluke munaona zikwanje inuyo ingotuzani ndino atolankhani munaziona zikwanje zitatuluka zinamba kutuluka adakutsitsani okay anali pamene amapanga no zinthu okha koma muli momo be sinali momo ya munali momo okay inu simunamvepo kuti munzimu muthupi pali kukhala pamalo munzimu ndi kukhala pamalo munthupi pamene popa mfumu eti awanda amfumu it's not a lie sibodza sandithawe apa munali tumomo tu kufikira ngozi ija wanda ife timafunsa zinthu zikamachitika ifeyo kumafunsa kuti kodi mwati sono izi zikuti bwanji koma munali momo kusiko amfumu mutimo mbomamo mesa wanda ineyo tu tsiku lina ndofuna mdzandipatse 1 hour yonse ndidzakuuzeni za mmene boma limene lija limayendera yes achilima ndimakhala nawo ine chonchi chilichonse chimene chimachitika zonse zimene amayankhulidwa chilichonse chimene palibe chimene sindimadziwa palibe lero anga ndinamize chimene chimazavuta tikafika nkhani iyi yabwana yes timayankhula ndi my emotions yeah chifukwa chokuti sitikufuna kuti tikamayankhula izi zikhanga tikunyoza aso mzimu wa chilima yes but the truth of the matter is
from 2020 to 2024 pa 10 June mmene amatisiya achilima UTM ndi MCP munali mozi ngati mumamva kuwawa you didn't make a decision kuti mutulukemo munakhala momo so zimakhala zovuta kuti kodi zabwino muzitenga credit zoyipa muzakana MCP ifeyo tizisiyanisa bwanji kuti this was MCP ifeyo credit imene timachita demand ndi ya first year yoka because ndi kumene ma policies athu adaloledwa kuyikidwa mu ma programs right kuma kuchoka pamene popo palibe kuti tu inachita sokwenda sobwino bwino no ndizola kwikazi no izola kwikazi nalipo mavomereza kuti no part of it I mean if you talk of 2020 my issues are 2020 if you will accept because in high mene kuti tikumati pakakhala chinthu timayankhula pakakhala tu zinthu 2020 to 2021 nduna zambiri timayankhula koma ndingakuzeni kuti after 6 months ine ndinawo ma message ndikhoza kutsekulirani kulilembera nduna kuyuza koma izizi mukuziona kuti zitithandiza sina yankhidwe message imene mpaka lero mwina andi yankha kapena mawu and if you allow me no I know I don't have to doubt you I hear you muli ma message imene momo kuyambira kwina kuti mayankhana muonaso kuti mukukuti mayankhana koma kungotha 6 months mene zina zangu yambika zonena kuti bwana inuyo mufune musafune muyima time manager kungoyambira mepaja basi ino chilichonse chinatani chinapezeka kuti chasokonekera tinafika nopongosiya kumauzana kapena kumadzudzulana so iyoyo TNTCN pambana koma let's come back to issue iyi ndikuona kuti utsu umene ujawo uwaphunzitsa anthu ambiri phunziro including amene akulamula boma lero fa ife ironena kuti kupanda kukonza zinthu lero facho kuti mawa sitimadziwika mwina mawa tikhoza kupezeka kuti ali kunja kwa boma kuti sopano ndi UTM ndi nanuso muzati ati gas DPP sindikunena kuti amene wabwerayo ndi ndani I mean you know UTM singapange zimene zichi are you sure and I want to tell you one thing sure do you know kuti zikanakhala kuti zimene zijazo zimachitika tsiku limene lija timapanga nda UTM mudzoti sakanati tirati gas chifukwa chani ife sitinatirepo gas kodi beba jaba sisina ngokhala za uji apolisi aja akukumbukira zimene MCP imachita manimva ndifake ndunena kuti nzofunika zinthu zija tikonze lerolo mukandifunsa nkhani yonena kuti pamene panalakwika ndi pati tiyankhula nawo DPP kumbali tiyauza panalakwika ndi apa bawa MCP mukuyankhula nawo panopa iya watu kuena kwauza panopa ndi DPP somauze po no sindilola wanda MCP muna kuti sidakhala chifukwa Messi tilola maziwa state amalira nawo ndi tear gas former head of state yes momwe anthu amathidwa tear gas yes amaziona nthawi ya wali president yes panali bwanji sankauza apolisi kuti apolisi zimene mukuchita sizolondola ndi pano why is it not the president so panopa kuti anene kuti ya izosamachana how sure are you kuti sana auze kuti ya zimene zimsazachiteso how sure are you now how are we sure are we kuti yeah I don't know you know because these are all assumptions unless if you tell me something I don't know dikira kind kuuze wanda a president amtalika sana yankhule ku public chipangikire zimene so we cannot assume kuti sana yankhule kapena yankhula right pamene zitachitika zimene zijazo there is no single day imene tinamva kudzudzula kuti zimene mukupanga apolisi zimenezo musiye sizabwino izi ndi nzika za Malawi pamene pali zinthu kuyenera kuzafika lero kandi 20 chakuti that's more than 10 days this analakule you're talking of 10 days how long does it take but how long does it doesn't matter how long it takes you can take 10 days 10 years but wonder how soon can a leader come out to condemn zimene zalakika fine I'll tell you one thing to condemn yes. It can take a day, it can take 2 days, it can take an occasion, could okay, maybe iyankhulidwaso pa occasion similar to that one malinga ndi mmene unsogoleri waganizira but I'm saying kuti zinthu zimene zija zimachitika osati tsiku limodzi apa sizachitika kamodzi mukuoneka kuti mukunjoya kuti MCP anati ati gas somehow okay because of the bitterness ya ubale wanu si bitterness ineyo my only interest and this is sine ndekhatu I mean you could see trend kuti anthu malomota zimva chisona masangala chimene masangalalira chonena kuti munali nayo nthawi yokonza kuti simukakonza izi chifukwa chani pano omwe
and tear gas amene ujayo ineyo ndi mmene forex ikusowera mdziko muno ndikukhulupirira kuti ndiwoti anamusiya IMCP omwe aja adachalira kuti uyuti athire anthu ake omwe basi. You get the point? So akuthiridwa tear gas wawo yemwe ndiye inu muzidandaula chani komano pali phunziro lonena kuti yes fine besides zina zonse tikakhala atsogoleri tidziganiza mawa kuti kodi mawa tidzakhala bwanji. You remember ine ndikuona ngati izizi ndi zinthu zokuti tikanatha kuzipewa ngati anthu pamene tikukonza zinthu ziya kuti zikonzeke. Apolisi amazunzika mdziko muno chifukwa cha anthu andale. Ino apolisi kungotsutsana ndi munthu andale akuzopeza kuti ndiye kuli malo ena ake kumene kumakhala ngati kokatayira anthu amene akufuna kuti apanga china chake chimene CEO samafuna kuti apange. Amakhala kuti alandira order apange chinthu ngati sakupanga chinthu chicha amanchosa ndiye kuli kumalo amati tikakusiya kwakuti amakutchula kukhala ngati kuti kuli kwina kwake kozunzira anthu mdziko linolo. So apolisi amaopa mapeto ake amangoti akangolandira order amangopanga ngakhale akudziwa kuti ichi chinthu chotani ndi cholakwika. Nawo pofunika kukonza zimene zicha kukonza kwake ndi kutani pamene tili ndikuona nga njira yabwino ndikuyikaso kuonjezera malamulo ena omutetezanso munthu ngati mmene alili msitikali kunena kuti ngati wapanga chinthu chimene amafuna kuti apange chomwe chisali chotsatira lamulo atetezedwe, asapangidwe transfer yosadziwika bwino, asapangi taina amatha kwachotsa nyota zija zimakhala apa zija amachotsa munthu chifukwa chonena kuti kumpanga dimoti chifukwa chongonena kuti anapatsidwa order yomwe sili m'malamulo because pali kusatsatira order imene ili m'malamulo ndiye kusatsatira order yomwe ili m'malamulo ndi zinthu ziwiri zotani zosiyana kuti mwinano inayo ukhala ngati kuti wakula mtima komano pali kwina ukhala kuti sunapange you are professional ukuziwa malamulo wagwira ntchito motsatira malamulo. Ndimakumbukira nthawi imene tinali nthawi imene munenayo ya MCP ndi ndani ndi inuyo kapena ndi MCP yoka nthawi imene ya imene mukuti between 2020 and 2025 yes wapolisi wina anapatsidwa order tili pa Blantyre nthawi imene tinkazamuona Jomo ameya yes tinkakaona ndiye mwe uja tinakhala kumapasa zakudya kutani tinali panja paja ndiye anapatsidwa order kuti atithire chani tear gas tibalalike ndiye wapolisi uja anaona kuti nzosayenera chifukwa anthu tangokhala bwinobwino palibe chimene tikuchita tikudzamuona nzathu. Mumadziwa kuti sipanatenga 1 week unachita transfer analitu wamkulu tu wa region ya Southern region anakamusiya kwina kwake chakutcholo kuti munimvesesa chifukwa kuti he wanted to be professional. Now pakwena ukhala mulo lomuteteza ngati amene uchi tunayo kuti munthu asapangidwe victimize chifukwa choti watsatira zimene lamulo likutani. Ife tidikira kuti UTM ikazalwa mboma zimaphweka tu akhala anthu mene baba akukhala anzeru kwambiri akakhala ku opposition koma akalowa mboma kaya usi wake kuma abwino wake ife sitina khalepo pachongolero zimene ndikunena that's why ndikunena kuti kukumvani mukuyamva kuti anthu amachita kuti ndifake panopo munthu suyu ndifake mumve kenaka mukazango kuti mwapita kumpanda kumene kuja kaya kuti usi umachokera kuti maza baizika nkumadaba kuti ndifake panopo wanda tikufunitsitsa ife a DPP timalangiza kuti zinthu ziziyenda bwino ngati pati even nkhani ya zachuma timauza tikambe imeneyo nthawi zathu ikupita chuma mafuta zikwenda bwanji vive nkhani italangiza chimene tikwalangizira tikufuna kuti boma liyende bwino kuti ino anthu apitirize kuwakonda munimvesese pa Malawi akuvutika apitirize kuwakonda ife chipani chathu kuwakonda a DPP kuwakonda anavotera ndi akuwakonda nawo apitirize ndi timalangiza kuti izi even pa nkhani zimene tikufuna kuti iwo akanachitira tikawuzira kumbali tikawuza chifukwa choti tikufuna kuti aliyende bwino chifukwa choti wanda anjawala inu MCP mwawuzira pano wa DPP mukawuza if I open my phone wanda koma munati mukawuzira kumbali ndeni fusa chifukwa chani awa MCP mwanena panopa chifukwa choti anthu abanjoya kaye chifukwa anthu akunjoya atu kuti anathiridwa tear gas MCP ndi anthu abanjoya kaye zimene zozo ukuku ife tikalangiza kumbuyo tikalangiza chabwino nthawi yathu yakhala yochepa kwambiri. Yes situation pano pa mdziko muno muti mukaona chuma mmene chikuyendera kankhani za mafuta inuyo ngati opposition government in waiting mukuona bwanji tikuphonya patipo kuti zinthu ziziyenda bwino chabwino vuto limene tinalo wanda lero ndi vuto loti silingathe lero mundimvesesa koma tikuyenera kuti tipange njira kuti mawa lithe kama mundimvesesa zimene ndikuwauza ndeno tikuyenera kukhala ndi solution ya lero solution ya mawa tinene kuti short term medium and long term. Yes. Now ifeyo ngati UTM
timaona kuti lerolo pambali poti tikuthana ndi zalero tizikhalanso tikupanga za media komanso tizikhala tikupanga za long term kupangira kuti in the next 2 years tidzakhale kuti vuto ilili tathana nalo because ngati sitiyamba kukonzekera 2 years ikubwerayo kapena 3 years ikubwerayo vuto ilili lizingopitirirabe chifukwa choti mavuto akewo tikuwadziwa mavuto palibe amene sakudziwa mavuto amene tinawo pano kusowa kwa forex ndalama zakunja zikusowa lero foja wambiri akubwerera kunsika kuti akubwerera fachani number 1 tikupanga foja wambiri kuposa amene akufunika number 2 minimum price imene tayika tikuchita set minimum price imene wogulaja si imene akutani akufuna number 3 anthu alimi akugula zinthu modula zipangizo nkukalima foja pokagulitsa exchange rate imene akupatsidwa alimi aja yotsika pamene fertilizer akamugula modula chifukwa choti wogulitsa fertilizer uja watenga exchange rate yapa parallel market ndi imene akugwiritsa ntchito now zimene zijazo chimene chikuchitika nchani mulimi akamakagulitsa fertilizer akuti andigula motsika akuti amugula motsika chifukwa chani akuyerekeza ndi zomwe iyeyo watani kodi walowetsa kukonza kwake tu pamene pachoyambirira tikanayang'ana zolowetsazi kuti chifukwa chani awakugulitsa fertilizer pa mtengo okwera alibe forex tikanayamba kuyang'ana kuti tiathandiza motani awa agulitse mtengo wabwino kuti uyu zolowa zake za mulimiyo akakagulitsa pa mtengo uja umene tikugulitsa uja apeze phindu asanene kuti faka ndagulitsa motsika iyeyo akuyerekeza ndi zimene watani walowetsa zambiri tinayenera kupeza solution pamenepo number 2 a solution ilipo ndi chani mamsanga solution ndiyofuna kukonza exchange rate exchange rate black market ili 4000 ku bank ili 1751 chimene chikuchitika nchokuti foja akagulitsa $1 ndiye kuti mulimi akulandira 751 fertilizer pokagula thumba lija aliwerengera pa 4000 ndiye muone gap ili apapayi ndi yayikulu kwambiri pali kukonza kumene chimene chikufunika choyambirira nchonena kuti exchange rate policy anzathu a reserve bank ayang'ani kuti kodi akhoza kuipanga bwanji kuti pasakhale gap yayikulu pakati pa parallel market parallel rate ndi official rate because zikasiyana kwambiri zimabweretsa chipwirikiti koma anthu ena ananena kuti ndi vuto lomwe tili nalo panopa aligning dollar based on a parallel market will never solve a problem because a parallel as they continue mango aithawabe azingoithawa chifukwa kuti tilibe dollar that we can flood the market exactly no pamene popo tsono ndi pamene pali no solution long term solution ija ili patipo ili pamenepo lero tinayenera no kuyamba kuti okay what is our demand for foreign currency pachaka it's over 2 billion kwacha ka 3 billion kwacha ndiye kuti kodi no in the next 2-3 years kuti tidzakhala ndi mabilioni amene wa tipange chani ndiye tikuyenera kuyamba kupanga invest lero kuti no mwina 1 or 2 years tidzakhala ineza tayamba kutani kupindula foja panopo sitigulitsanso mmene timatani timagulitsidwa komano chaka rejection rate it's 98 to 100% akuti overproduction quality taziwalitiro zina zonse zija zimakhala za nkhani za ali anthu ogulaja chifukwa chokuti 1 foja uja amakhala kuti ngati panopo foja wa chaka chatha ali nayebe kusonyeza kuti apapa akugula koma saku zili ngati niyo mupita msika mukagula zinthu zomwe muli nazo kale ku nyumba mumatha kunenerera mmene munganenerere chifukwa choti mudzotolo asakutsitsireni simugula basi muzisiya ndiye tikuyenera kukhala ndi kukonza koyambirira short term pali zinthu zingapo zina akupanga kale zina zofuna kuonjezera akuti no tichepetse ndalama zogula kunja katundu medium term tiyang'ane lero kuti kodi ndi zinthu zimene tikuzopanga mwansanga lero kuti tiziyambe kutipatsa foreign exchange mu nthawi yochepa chifukwa pali zinthu zina ngati mining zimene zijazo mayang'ana kutali koma pali zinthu ngati tourism zoti mutha kupanga ma investments anu lero at least in short term in medium term kuyamba kupanga chani kumayamba kupindula so ndi vuto lalikulu kwambiri mafuta amene akusowa ndiye kuti zinthu zambiri kodi mafuta akusowa kapena tikulephera kugula mafuta akusowa chifukwa choti ndalama zakunja tilibe zokwanira ndiye kuti chimodzimodzi kuti nero akusowa sakusowa chinthu ngati mnyumba mwako mulibe sungano ndi chasowa ulibe koma ngati munali ndalama nyumba mwako muja ndeso kuipeza ndi kuti yasowa koma ngati unalibe ungano kuti ndalama yasowa nyumba muno kwa munthu wapa street
akuona kuti mafuta akusowa ifa akapita kokagula tilibe. sakwapeza Tilibe. mafuta utilibe Sikugula tikagula Yeah, ziko tilibe ifacho kuti forex. But anyway, nthawi yathu yadisira ndipase ndimpata. Wathandiza azathu atipipi ndoti ayangane kwambiri kuti kodi short term akozopanga chani. Zinazo nzoti tinalemba chi document china chake tinayikamo. Mwina atachiona ngati muli zina zomwe akhoza kutola tolamo. Komano ife tikuwafunira zabwino. Chifukwa choti tikuona kuti mene lili dziko linolo anthu akuvutika sitinganene kuti adzivutika tolinga ife tidzalowe mboma these are important issues zimetukamba mugwira ntchito ndi MCP parliament kapena ayi zikukhala bwanji ubale wa UTM MCP parliament okay sitinganene tugwira ntchito ndi MCP ife timagwira ntchito toka UTM ubale uno ndotani parliament ubale wathu ndi ndani MCP MCP ndi otsutsa boma ife nda opposition zimasiyana kuti otsutsa boma chilichonse amangochiona choyipa kodi anthu akamakumvani mukuyankhula mumaoneka ngati kuti muli mbali imodzi ya DPP mumazakhala ngati kuti you are aligning with DPP muziyang'ana ma statement athu osamene timapanga parliament pamene palakwika pache timanena kuti ichichichi mwaisanzo tsiku limene timakamba za budget tinanena kuti koma borrowing iyi I think sitithandiza kwenikweni yachuluka mwina tikanapeza njira zina zokuti tisabwerekenso kwambiri chonje awawa MCP anaononga chuma chifukwa choti amangongola kwambiri ndeno tifunitsitsa inu a DPP musakongole kwambiri zonzo kuti tikuwathandiza koma osati kuti kungonena kuti a president kungoyankhula basa ata speech was empty bwana there is no way speech was empty nena ni zimene muli bero yachakwera imakhala empty mutali kasikukhala empty yachakwera imakhala ino ya UTM kuti the speech was empty referring to mukayangane ma statement athu munabwera Njawala mukupita yes amvijani anthu pa zonse zimene mwayankhula ziko kwambiri awu chimene ninganene chionera kuti nkhani ikulu kwambiri pa 13 June tikhala ndi mwambo waukulu kwambiri wokondwerera moyo wa Chilima komanso kukumbukira zambiri zimene anachita mdziko muno anthu onse aloyitanidwa abwere kumwambo umenewu tidzakhala limodzi padzakhala mapemphero padzakhala ma speech padzakhala zosiyanasiyana dziko panopo zinthu zikuvuta chuma chikuvuta moyo kuwawa chimene tinganene chokuti tikupempha aboma anzathu amene mukulamula DPP yesetsani kupeza njira kuti ululu wa Malawi uchepe cholinga kuti adzimva kukoma kuti akukhala mdziko lawo tikudziwa kuti inde pali ma challenges ambiri komabe mukuyesetsa komabe yesetsanibe kwambiri cholinga kunena kuti dzikoli anthu akhale ndi moyo wabwino otherwise ife tikuwafunira zabwino anzathu so MCP iwa tapepese ifa cha zimene zinachitikazo koma timanena kuti ukakhala pansana pa njovu usamati kunjaku kulibe mame anzathu zimene zikuchitikira kwa MCP ndiye kuti so DPP ndikukhulupirira kuti akuziona kuti nawonso pamene pofuna kukonza azikonza chapangira kuti mawa zinthu zina zitasintha zisazakhalenso ngati zikuabwerera chabwino ndathokoza Njawala nthawi zonse mandipasa chidwi imene mayankhulira zinthu zanu zikomo kwambiri ndathokoza wanu ine ndayamika kuti munanditana kuti ndibwere pa program imene ngakhale ndikuchoka ulendo nayenera kuti inde ndachita kumbwandira kuti chonde tithamange timalize apa ndi amene wandi honorable Felix Njawala iwo wandi phungu wa chipani cha UTM ku Mwanza Central komanso iwo andu apampando a komiti chatimati Public Appointment Committee PAC komanso iwo wandi mneneri wa chipani cha UTM amene anali alendo athu mprogram yathu ya lero dzina langa ndine Wanderer Msisya wa Jambula ndikondwani Muhone komanso Howard Zingomvera malo mwa ma sponsors athu a Rainbow Paints. Bye for now.